Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуы ацыд газы мигӕнӕнты уавӕр бӕлвырдгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сӕ хӕтӕлтӕ ӕмӕ нымайӕн гӕрзты ӕдасдзинад афӕдзы райдианӕй сбӕрӕг кодтой 72 000 абоненты. Ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц техникон бадзырд хынцгӕйӕ. Куыд, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Если утечка в шланге или в кранике, то мыльная эмульсия начинает пузыриться, и тогда мы понимаем, есть ли или нет утечки газа. Афтӕ газы службӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц хӕтӕлты уавӕр. Сӕ ӕдасдзинад сбӕлвырд вӕййы цыбыр рӕстӕгмӕ. Арӕх ацы мадзал адӕймаджы фыдбылызӕй бахизы. Здесь все хорошо, абонент очень ответственный к своему оборудованию, так что никаких вопросов. Вентиляцион хӕтӕлмӕ дӕр фиппаинӕгтӕ нӕй, йӕ уавӕр ын бӕрӕг кӕнынц анемометрӕй. Уӕлдӕф куы фӕкъаддӕр уа, уӕд артаг иууылдӕр нӕ судздзӕн. В случае выявления отсутствия тяги либо нарушения тяги прибор отключается до момента, когда абонент предоставит акт проверки дымовых вентиляционных каналов, что они исправны. После этого возобновляется подача газа. Газы мигӕнӕнты басгӕрст цӕуы Рождественская уынджы. Архайынц дзы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджыты бархион ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр. Необходимо ежегодно проверять газовое оборудование, проверять с участием сотрудников сертифицированных, не доверять это кому попало. То есть неисправное газовое оборудование может привести как к взрыву бытового газа, к пожарам, так и к отравлению угарным газом. Фыдбылыз ма руадзынӕн ӕххуыс сты пъланмӕ гӕсгӕ техникон лӕггӕдтӕ. Афӕдзы райдианӕй ацыд 72 000 ахӕм мадзалӕй фылдӕр. Баурӕдтой ӕртӕсӕдӕйы бӕрц нымайӕн гарзы куыст, 35 та ногтӕй раивтой. Ацы фатеры цӕрджытӕ сӕ газы гӕрзты уавӕр сбӕлвырд кӕныны фадат никуы ауадзынц. Сказали, что у меня все идеально. И газовая печка нормальная, и конфорки работают, и вытяжка работает. Все нормально, все хорошо. Бинонтӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, хӕдзары мидӕг цы пецтӕ ис, уыдонмӕ кӕсын хъӕуы бадзырдмӕ гӕсгӕ уый. Ӕнӕ уыцы документӕй, домӕнтӕм гӕсгӕ газы мигӕнӕнтӕй пайдагӕнӕн нӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.